Joo, Eestimaa rahvas, mina olen Alari Kivisaar, DJ Alari Kivisaar, võib-olla mäletate mind saatest Omakohus. Teate seda saadet, seal ma juhtisin seda koos ühe naiste rahvaga, väga seksika ja väga suurte potentsiaalidega naiste rahvaga. Kirsti, jõulutervitsed sulle. Aga ma mõtlen jõulude peale, ma arvan, see on üldse nagu üle haibitud värk selles mõttes, et ma saan aru, et see on nagu andmise aega, aga kust otsas võtta, eks ole? Ma arvan, et siin oleks õige ikkagi anda ise endale. Ma arvan, et sest kes on elus kõige tähtsam, sina ise, ehk siis mina ise, järelikult kõige tähtsam on Alari Kivisaar. Ja oske üldse endale mingid asju ja poputage ennast. Ossin omale uue iPadi, Ossin. Siin näete sellise valgega. See on väga cool. Kõrvaklapid anti veel peale kauba. Neid läheb mul töös vaja. Ja siis ostsin uue iPhone'i ka, aga see on mul karbis. Ma ei hakka praegu välja kiskuma. Või tahad näha või? Ei taha näha. No siis ma ei näita praegu. Ja siis ostsin konjakit. See on väga hea kallis mark. Ma juba natuke lonksasin siit ka. Jube külm on õues tead. Auto lasin ära vahatada. Vaata filmi. No praegu ei ole hästi näha, aga lasin kõik ismekatted ära puhastada. Paagi võtsin pentsu täis. Täitsa pekkis, kui kallis praegu pents on, aga ma võtsin ääreni, et see mulksub vastu korki praegu. Ambad lasin ka ära valgendada. Ja jõuluõhtud on pimedad õhtud, siis naine näeb, kus nurgas ma istun. See oli cool nali praegu. Kivisaar viskab väga head kildu. Kuulake hommikut ja naerate ennast. Rahvast mulle meeldib rääkida. Kus see raibe nii kalli auto sai? No rahval on seda pappi, aga no mis ma ütlen teile Eesti rahvas? Joo, ma tulen tagasi. Ma ju lubasin, et Omakohus hakkab kohe varsti. No, head jõulu siis mulle! Tahad panna auto käima ka või? Tisla, väga ökonoomne, aga väga hea tõmbega on. No tšau, ma lähen Viimsi poole. Ega ma Tallinnas elama, ma lähen Viimsis. No tšau, sõidad selle passatiga või?